itulah. Hanya sekedar gambaran am saja. Tapi yang nanti detailnya adalah ditunjukkan Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun amal, maka nanti akan ditunjukkan balasannya di surga Jannatul Firdaus. Maka doa di antara rukun yamani dengan Hajar Aswad, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata. Masukkan kami ke dalam surga. Karena itulah tempat yang abadi, tempat yang kekal. Maka dalam Quran selalu disebut khalidina fiha abada, kekal selama-lamanya. Adapun orang yang masuk ke dalam neraka, kalau dia beriman, selepas azabnya habis, dia pun akan tetap masuk ke dalam surga. Tapi kita tidak mahu singgah dulu di neraka. Kita ingin flight kita ini direct, tak ada transit, terus saja. Makanya akhir doa kita, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Selamat daripada azab neraka. Mudah-mudahan kita semuanya masuk surga dan tak ada satupun yang masuk neraka. Amin ya rabbal alamin. Lalu kemudian bagaimana kita boleh masuk ke dalam surga? Satu, man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Siapa yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dia masuk surga. Senangnya masuk surga, ucap cakap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sahabat Nabi bertanya, wa in zana, maaf cakap, bagaimana kalau dia berzina? Wa in sarak, bagaimana dia kalau dia mencuri? Kata Nabi, wa in zana wa in sarak, walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri, dia tetap masuk surga. Azab menanti dia, selepas itu tetap juga masuk ke dalam. Dan yang paling elok adalah selepas dia bersyahadat, dia menjauhkan segala yang mungkar, melaksanakan segala yang baik. Itulah yang kita sebut dengan rukun Islam. Syahadat, solat, zakat, puasa, haji. Jauhi yang ditegah, laksanakan yang disuruh. Maka itulah makna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang kedua, ada satu pintu. Pintu surga itu namanya babus sholah. Kenapa dia disebut dengan babus sholah? Kerana yang masuk ke dalamnya orang yang rindu, kerinduannya itu dia tebus dengan melaksanakan sholat. Jaga malam, pertama sembahyang sunat wudu. Usolli sunnatal wudu raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu banyak dosa, sembahyang sunat taubat. Usolli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu solat tahajud. Usolli sunnatat tahajud raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu solat hajat. Usolli sunnatal hajat raka'ataini lillahi ta'ala. Yang paling elok ditutup dengan solat sunat witir. Usolli sunnatal witri, paling sikitnya 1 rakaat. Tapi biasa dibuat Nabi 3 rakaat. Salasa raka'atin boleh, 2-1 boleh. 2 rakaat dulu, setelah itu 1 rakaat witir. Lalu kemudian azan subuh, qabliyah subuh. Selesai qabliyah subuh, sembahyang subuh. Lalu kemudian terbit matahari, solat sunat isyraq 2 rakaat. Selepas itu solat duha. Qabliyah zuhur 4 rakaat, 2 rakaat 1 salam. Ba'diyah zuhur. Qabliyah asar. Qabliyah maghrib. Ba'diyah maghrib. Qabliyah isya. Ba'diyah isya. Itu yang ada waktu. Ada yang tak ada waktu. Solat sunat tasbih. Solat sunat awabin. Awabin malam selepas maghrib 6 rakaat. Awabin siang menjelang matahari tergelincir, waktu anak unta tak boleh melekatkan perutnya ke pasir sebab panas. Maka saat itu juga disebut dengan solatul awabin, solatnya orang yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Masuk masjid, tahiyatul masjid. Solat istisqa, minta hujan. Kusuf gerhana matahari, khusuf gerhana bulan. Aidil Fitri, Aidil Adha. Maka ini orang yang melaksanakan semua ini rindu kepada surga, rindunya melalui solat, namanya babus solah. Yang kedua, yang ketiga, babus sodaqah. Nah, inilah tempatnya orang yang beramal 4. Yang pertama yang wajib zakat, yang kedua infak, yang keempat sodaqah, yang kelima wasiat, yang keenam hibah. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah.
Ini semua disebut dengan sedekah. Karena walaupun zakat, dia tetap disebut dengan sedekah wajib. Macam rumah atap besarnya namanya sedekah. Tapi di dalam sedekah ini ada bilik. Ada bilik tidur, ada bilik tamu, ada tempat makan, ada tempat memasak. Nama bab atap besarnya sedekah. Di dalam sedekah ini ada zakat, ada wakaf, ada wasiat, ada hibah. Maka ayat tentang zakat bunyinya sedekah. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal muallafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Ini pintu ketiga namanya babus sadaqah. Yang masuk dari pintu ini Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan, Sa'ad. Ini sahabat-sahabat yang luar biasa, mereka masuk. Sa'ad bertanya, "Ya Rasulullah, ya, ummi matat, mak saya meninggal. Afa atasaddaqu anha? Boleh saya bersedekah?" Kata Nabi, "Tasaddaq." "Ayu sadaqatu afdal?" Apa sedekah yang paling elok? Kata Nabi, suqyal ma. Maka dia menggali perigi. Di zaman itu siapa yang punya perigi, dia yang paling banyak duit. Sebab ada air. Air lebih mahal. Sampai hari ini lebih mahal daripada benzin. Maka mereka inilah yang masuk daripada babus sedekah. Turun ayat. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan mendapatkan kebaikan sebelum kamu memberikan apa yang paling kamu sayang. Mana yang paling kamu sayang, berikan. Datang Abdullah bin Umar. "Ya Rasulullah, saya ada tanah. Itu yang paling saya sayang. Itu saya berikan untuk Islam." Ini termasuk orang yang masuk dari babus sedekah. Dulu seorang sahabat Nabi sembayang di kebun dia. Sembayang sunat. Bila dia sembayang di kebun, dia dengar suara kicau burung. Dia dengar suara kicau burung, dia tengok. Cantik burung ni. Selepas salam, dia anggap kicau burung ni dah merosakkan khusyuk hati dia. Dia datang kepada Nabi, dia katakan, "Ya Rasulullah, saya merasa berdosa." "Kenapa berdosa?" "Waktu sembayang terdengar kicau burung, saya tengok. Untuk menebus dosa saya, ambillah semua tanah itu untuk menolong agama Allah." Begitulah mereka. Kalaulah kita sekarang begitu, mungkin habis semua tanah kita. Allah masih sayang pada kita. Allah tak wajibkan. Itu hanya dia saja. Lalu kemudian turun ayat. In tuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifaluhu lahu ad'afan katsirah. Kalau kamu beri pinjaman kepada Allah, Allah akan lipat gandakan. Datang sahabat ni menjumpai Nabi. Nama dia Abu Dihdah. Kata dia, "Allah perlu pinjaman kita. Tapi Allah Maha Kuasa, Allah tak perlu pada pinjaman kita. Semua manusia ni bakhil, pelit, Allah tetap kaya. Lalu kenapa bunyi ayatnya Allah perlu pinjaman? Agama Allah perlu pinjaman. Maka kalau begitu jangan pinjam. Saya bagi semuanya. 600 batang pokok kurma. Dia bagikan, selepas itu dia tinggalkan, dia bagikan kepada Rasulullah untuk perjuangan Islam. Lalu kemudian ada namanya Bi'ru Bayraha, yaitu perigi, yang punya namanya sahabat Nabi Abu Talha. Lalu kemudian ketika turun ayat, maka dia berikan untuk perjuangan Islam. Begitulah mereka ingin masuk ke dalam surga melalui namanya babus sedekah. Yang keempat, ada namanya babul jihad. Inilah orang-orang yang mati fi sabilillah dengan keluar darah. Lalu kemudian berapa orang? 313 perang Badar yang disebut dengan syuhada Badar. Itulah yang selalu kita sebut dalam doa, ya Allah kabulkan doa kami berkat syuhada Badar. Salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri. Ya Allah. Jadi sebenarnya dalam selawat itu kita sedang menyebut bi ahlil badri, mereka yang mati dalam perang Badar. Ini mereka yang masuk rindu kepada surga, masuknya melalui babul jihad. Ada sahabat Nabi yang juga pakcik Nabi, sebab dia adalah bersaudara kandung dengan ayah Nabi. Nama ayah Nabi Abdullah bin Abdul Muttalib, nama dia Hamzah bin Abdul Muttalib. Hamzah ini dibunuh oleh seorang lelaki berkulit hitam namanya Wahsy. Wahsy ini ditugaskan oleh seorang perempuan namanya Hindun. Hindun ini sakit hati sebab ayah dia meninggal pada perang Badar.
Perang Badar mati ayah dia. Maka dia pesankan kepada Wahsy, Wahsy, engkau budak saya. Kalau kau berhasil membunuh Hamzah, engkau tak lagi jadi budak. Maka Wahsy pun ambil tombak, ambil pedang. Pada perang Uhud dia tengok, dia tidak ada bunuh yang lain, dia hanya membunuh Hamzah saja. Selepas itu dia bunuh Hamzah. Wahsy bercerita bagaimana dia membunuh Hamzah. Ta'antu hirbati, aku cucukkan tombakku ke tengkuk Hamzah. Hazzaztuha, aku goncangkan. Wa kharajat baina fakhidaihi, hingga keluar di antara kedua kakinya. Selepas itu dia gunting hidung Hamzah, dia gunting telinga Hamzah, dia cucuk dengan benang, dia jadikan buah rantai. Selepas itu dia koyak jantung Hamzah. Datang Hindun mengambil jantung Hamzah, dia kunyah. Karena Hindun bersumpah. Tapi kalau ada puan nama Hindun, banyak juga Hindun yang baik. Yang sebab ini nanti, ini engkau nak kunyah jantung aku. Jadi ada memang Hindun, tak semua tak baik. Dia kunyah. Lalu kemudian itu terjadi pada perang Uhud tahun ketiga. Mereka ni semua masuk surga melalui babul jihad. Jadi rindu kepada surga ini sama macam rindu pada orang. Saya rindu, macam mana obati rindu? Video call. Macam mana obati rindu? Tengok FB. Macam mana obati rindu? YouTube. Ustaz Abdul Somad Official, subscribe, like, share, and comment. Macam mana obati rindu? Tengok grup WhatsApp. Banyak jalan kalau memang kita rindu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Babul jihad. Hindun tadi pada akhirnya pada tahun ke-8 Nabi datang ke kota Makkah, dia masuk Islam. Dia bersumpah, aku sampai mati tak nak masuk Islam. Tiba-tiba ketika Nabi masuk ke kota Makkah, dia bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Orang pun berdatangan kepada Hindun. Hindun, dulu kata kau tak akan masuk Islam. Kata Hindun, aku tak masuk Islam. Tapi engkau bersyahadat, Islam tu yang masuk ke hati aku. Pandai dia menjawab. Begitu juga dengan Wahsy. Wahsy lari ke Taif, 100 km lebih kurang dari kota Makkah. Dia takut telinga dia kena gunting, dia takut hidung dia kena potong. Dia lari ke Taif. 19 hari Nabi ada di kota Makkah. Selepas itu Nabi balik ke Madinah. Dia dapat kabar Nabi dah balik ke Madinah. Dia balik dari Taif. Dia tengok orang Makkah tak ada hilang hidung, tak ada hilang telinga. Muhammad buat apa pada kamu? Tak ada. Dia tak ada bunuh kami, dia tak ada pancung kami. Wahsy pula kejar Nabi pergi ke Madinah. Sampai di Madinah Nabi bertanya, anta Wahsy? Engkau Wahsy? Ya. Qatalta Hamzah? Kau yang sudah membunuh Hamzah? Ya. Nabi doakan Wahsy dengan membagi pukulan tepukan lembut di dada dia supaya kuat dalam iman dan Islam. Selepas itu apa kata Nabi kepada Wahsy? Aghib wajhaka anni. Cuba tolong engkau palingkan wajah engkau dari aku. Nabi bukan marah. Nabi suruh palingkan sebab bila menengok wajah Wahsy, Nabi teringat kepada wajah pakcik dia Hamzah bin Abdul Thalib. Kata orang dendam, ini bukan dendam. Ini setakat terbayang. Selepas itu Wahsy pun balik. Wahsy setiap menengok tangan dia, kata Wahsy, tanganku ini sudah membunuh orang paling baik. Istighfar tak menghilangkan, sembahyang tak menghilangkan, solawat. Dia tetap menengok tangannya ini, pernah menombak Hamzah, menggunting Hamzah, memotong Hamzah. Bilalah agaknya aku boleh membersihkan tanganku ini, kata Wahsy. Sampai akhirnya selepas Nabi Muhammad SAW meninggal, datang Khalifah Abu Bakar Siddiq. Pada masa Abu Bakar Siddiq ini ada seorang Nabi palsu namanya Musailamah Al-Kadzab. Inilah kesempatan, kata Wahsy. Aku mesti bersihkan tangan aku. Dulu aku membunuh orang paling baik, sekarang aku akan bunuh orang paling jahat. Inilah dia. Yang membunuh Nabi palsu Musailamah Al-Kadzab itu adalah Wahsy. Jadi Wahsy pun pada akhirnya masuk surga juga melalui babul jihad. Kita mesti berniat berjihad. Berjihad dengan harta. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, dengan harta kamu. Wa anfusikum, dengan nyawa kamu. Tak boleh dengan nyawa, dengan harta. Tak boleh dengan harta, dengan ilmu, dengan akal, dengan fikiran. Babul jihad.